La Nivca como una maldición del cielo, cubriendo el desierto de Nuevo Mexico con un manto blanco que devoraba todo rastro de vida. AloneA había legado en el tren de vapor, con el corazón latiendo como un tambor de guerra, huyendo de un pasado que la perseguía como un fantasma. Desesperada y sola, gritaba su mente mientras bajaba del vagón, envuelta en un abrigo raro que no podía contra el viento helado. El anuncio en el periódico la había salvado. Un ranchero viudo buscaba esposa por correo. Pero al verlo a él, congelado como una estatua de hielo en la estación, supo que el destino le llegaba una broma cruel. Javier Montoya, el cowboy de ojos negros y cicatrices que contaban historias de balas y cuchillos, la miró con desconfianza. Su rostro, endurecido por años de soledad en las montañas, se arrugó en una mueca. ¿Eres tú la que respondió al anuncio? Preguntó con voz ronca, como si el frío lo hubiera robado el aliento. AloneA Asencio, temblando no solo por el clima, sino por el secreto que cargaba, había matado a su esposo abusivo en Chicago y huido al oeste, con la ley pasando los talones. Sí, soy yo. Elena Vargas. El gruno, extendiendo una mano calosa. Sube al carro. Se avecina una tormenta. El camino al rancho era un infierno blanco. Los caballos relinchaban, luchando contra el viento que olaba como lobos hambrientos. AloneA se aferraba al asiento, sintiendo como el frío se filtraba hasta sus huesos. ¿Por qué me pediste por correo? Preguntó, rompiendo el silencio tenso. Javier la miró de reojo, su sombrero cubierto de escarcha. Mi esposa murió en un tiroteo con bandidos. Necesito alguien que suelta la casa, no amor. Sus palabras fueron como un cuchillo en el pecho de Elena. Pero en sus ojos, ella vio algo más, un dolor profundo, como un pozo sin fondo. De repente, un relámpago iluminó el cielo, seguido de un trueno que sacudió la tierra. Maldición, maldito Javier, azotando las riendas. El carro patinó en la nieve acumulada. Y antes de que pudieran reaccionar, una avalancha de nieve y rocas se precipitó desde la colina. AloneA gritó, sintiendo el mundo girar. El carro se volcó, lanzándolos a ambos al abismo helado. Rodaron por la pendiente, el frío quemando su piel como fuego. Cuando todo se detuvo, AloneA abrió los ojos, enterrada hasta la cintura en la nieve. Javier, llamó, con voz ahogada por el pánico. Él yacía a unos metros, inmóvil, con sangre teniendo la nieve roja. No, Dios mío, no ahora, pensó ella, arrastrándose hacia él. Su pierna estaba torcida en un ángulo imposible, y un corte profundo en la frente sangraba profusamente. AloneA rascó su falda para hacer un tourniquet, sus manos temblando. Despierta, por favor, susurró, pero el viento asilivó sus palabras. La tormenta rugía alrededor, cegándolos con copos que picaban como agujas. No había refugio a la vista, solo el desierto blanco infinito. Con esfuerzo sobrehumano, AloneA arrastró a Javier hacia una cueva cercana, un hueco en la roca que apenas los protegía del vendaval. Dentro, el frío era aún más cruel, pero al menos el viento no los azotaba. Incendió una fogata con las ramas secas que encontró, usando el pedernal de Javier. Las llamas danzaban, iluminando su rostro herido. ¿Por qué huiste? Murmuró él, abriendo los ojos por un momento, delirante por el dolor. AloneA se congeló. ¿Cómo lo sabes? Tus ojos lo dicen todo. He visto fugitivos antes. La confesión salió como un torrente. AloneA lo contó todo, el esposo borracho que la golpeaba, la noche en que lo apuñaló en defensa propia, la huida con solo unas monedas. Javier escuchaba, su respiración entrecortada. Yo también mata un hombre, confesó él, su voz un susurro. Era el líder de los bandidos que mataron a mi esposa. Lo colgué en la plaza del pueblo, pero la culpa me persigue como un coyote.
Sus secretos se entrelazan en la oscuridad de la cueva, mientras la tormenta olaba afuera, como si el cielo mismo los juzgara. Paran horas, o quizás días, el tiempo se perdía en el blanco eterno. Elena cuidaba la herida de Javier, cambiando vendajes improvisados, pero la fiebre lo consumía. No te mueras, le suplicó, presionando un pano frío en su frente. En un momento de lucidez, él tomó su mano. Eres fuerte, Elena. Más que yo. Pero entonces, un ruido los alertó, pasos en la nieve. ¿Quién anda ahí? Gritó Javier, sacando su revólver con mano temblorosa. De la entrada de la cueva emergió una figura envuelta en pieles, un indio navajo con ojos penetrantes. Soy Running Wolf, dijo en español entrecortado. Vi el carro volcado. La tormenta es mala medicina. Elena lo miró con sospecha, pero Javier bajó el arma. Es un viejo amigo. Me salvó una vez de una emboscada. Running Wolf entró, trayendo hierbas y ungüentos. Tu pierna está rota. Necesitas splint. Mientras trabajaba, contó historias de espíritus en la nieve, de tormentas que devoraban almas. Elena sintió un escalofrío, y si la encontraba aquí. La noche cayó como un velo negro, y la tormenta se intensificó. Vientos huracanados sacudían la cueva, y Elena lloraba or voces en el oído, acusaciones de su pasado. Javier deliraba, gritando nombres de muertos. María, no, gemía, recordando a su esposa. Elena lo abrazaba, sus cuerpos compartiendo calor en la desesperación. Estoy aquí, susurraba, pero en su mente, el pánico crecía. ¿Y si morían congelados? ¿Y si los bandidos que Javier mencionó los encontraban? Al amanecer, Running Wolf desapareció tan misteriosamente como Lego, dejando solo un amulito de plumas. Para protección, había dica. Javier parecía mejor, la fiebre bayando, pero la nieve bloqueaba la salida. Estaban atrapados, como ratas en una trampa. Elena exploró la cueva, encontrando un túnel oculto. Quizás leva algún lado, dijo, pero Javier la detuvo. Es peligroso. Podría colapsar. Ignorándolo, ella hacia adentro, linterna en mano. El túnel se estrechaba, el aire se volvía espeso. De repente, el suelo cedió bajo sus pies. Cayó en un pozo oscuro, golpeándose contra rocas afiladas. Javier, gritó, pero su voz se perdió en el eco. Sangrando de un corte en el brazo, miró arriba, la abertura era un punto lejano. Pánico la invadió. ¿Moriría sola en la oscuridad? Recordó su huida de Chicago, el tren que la llevó al oeste, prometiendo una nueva vida. Pero ahora, todo parecía una ilusión cruel. Arenando las paredes, encontró una saliente y comenzó a trepar, cada movimiento un tormento. Arriba, Javier la oyó. Cojeando con su pierna entablada, se arrastró al túnel. Elena. Aguanta. Lanzó una cuerda improvisada con tiras de tela. Ella la agarró, y con fuerza hercúlea, el la sacó. Jadeando, se abrazaron en el suelo frío. No me dejes solo, murmuró él, y por primera vez, Elena vio lágrimas en sus ojos duros. El beso que siguió fue inesperado, born of desperation, pero ardiente como el sol del desierto. Pero la paz duró poco. Un disparo resonó fuera de la cueva. Salgan, Montoya, gritó una voz ronca. Elena se asomó, 3 hombres armados, bandidos con rostros marcados por la varola, rodeaban la entrada. Son los hermanos de aquel que colg, susurró Javier, cargando su revólver. Quieren venganza. La tormenta había amenazado lo suficiente para que los siguieran. Elena tomó un rifle de las alforjas rotas. No moriré sin pelear. El tiroteo estalló como un trueno.
Balas rebataban en las rocas, helico amplificando el chaos. Uno de los bandidos cayó, alcanzado por Javier. Elena disparó, hiriendo a otro en el hombro. Maldita mujer, rugió el líder, cargando. Javier lo enfrentó, pero su pierna falló, cayendo al suelo. El bandido levantó su pistola, sonriendo maliciosamente. Adiós, cowboy congelado. En ese instante, Elena saltó, apuñalando al bandido con un cuchillo improvisado de piedra afilada. La sangre salpicó la nieve, y él cayó muerto. Los otros huyeron, aterrorizados por la furia de la mujer. Jadeando, Elena ayudó a Javier a levantarse. Somos iguales ahora, dijo él, mirándola con nuevo respeto. Asesinos por necesidad. Con la tormenta pasando, cavaron una salida. El sol asomaba, derritiendo la nieve. Montaron en un caballo sobreviviente, cabalgando hacia el rancho. Pero en el horizonte, Elena veo jinetes, la ley, tal vez, o más enemigos. No pararemos, dijo Javier, apretando su mano. Juntos, enfrentaron el desierto, dos almas rotas unidos por la tormenta, desesperadas y inocentes. El rancho apareció como un oasis, humo saliendo de la chimenea. Pero al entrar, encontraron chaos, nubes volcados, signos de saqueo. ¿Quién? Preguntó Elena, corazón acelerado. Javier revisó, los bandidos llegaron primero. En la cocina, una nota clavada con un cuchillo, te encontraremos, Montoya. Y tu nueva puta. Elena tembló, pero Javier la abrazó. Lucaremos juntos. Días pasaron, reconstruyendo. Elena plantaba un jardín, Javier reparaba cercas. Pero la tensión crecía. Noches de insomnio, vigilando ventanas. Una noche, un ruido los despertó, sombras moviéndose fuera. Vienen, susurró Javier. Armados, esperaron. La puerta se abrió de golpe, y entraron 5 hombres, liderados por un gigante con cicatrices en la cara. Venganza por mi hermano, rugió. La peli fue brutal. Javier disparó, matando a 2. Elena usó una sartén como arma, golpeando a uno en la cabeza. Pero el líder agarró a Javier por el cuello, estrangulándolo. Elena corrió, tomando un atizador candente del fuego. Lo clavó en la espalda del gigante, quien gritó como un demonio. Cayó, y Javier lo remató. Sangre por doquier, cuerpos inertes. Elena vomitó, horrorizada. ¿Qué hemos hecho? Javier la consoló, sobrevivimos. Pero al amanecer, un sheriff llegó, alertado por disparos. Expliquen esto, demandó. Javier contó la verdad, autodefensa contra bandidos. El sheriff, un viejo conocido, asintió. Están limpios. Pero cuídense. La paz llegó, frágil como cristal. Elena y Javier se casaron en una capilla remota, jurando lealtad eterna. Pero el pasado acechaba. Una carta llegó. Te encontré, Elena. La policía de Chicago sabe. Temblando, la quimo. Fuéramos ese es necesario, dijo Javier. Meses después, en una noche estrellada, Elena sintió náuseas. Estoy embarazada, confesó. Javier sonrió por primera vez. Un nuevo comienzo. Pero la tormenta volvió, metafórica, bandidos restantes atacaron el rancho. En la batalla final, Javier fue herido mortalmente. Vive por nosotros, susurró, muriendo en sus brazos. Elena, sola de nuevo, pero con un hijo en camino, al sur, cruzando a México. Desesperada, pero no rota, pensó, cabalgando hacia lo desconocido. La nieve del pasado así derecha, dejando cicatrices, pero también esperanza. Word count, approximately 1700.